Pamiarsa, Sumpah Pemuda kapikelingin sawilang tanggal 28 Oktober. Yadiastun ring tengahing pandemi kaaptiang sida kadadosang galah anggen numbuhang tresna ring tradisi, pamekasipun olih para jana Bali. Silih tunggilnyane malarapan nglaksanayang lomba makasenian sakadi nyurat lontar. Nyemertinin Sumpah Pemuda sida kalaksanayang antuk makudang-kudang cara. Pamekas ring Bali, galah puniki sida kaanggen nglimbakang budaya tradisi sane naenin kaon sangkaning pawatesan pandemi. Silih tunggilnyane antuk nglaksanayang lomba sane mapaiketan ring pelestarian budaya, inggih punika nyurat lontar. Rasa eling para intelektual Bali antuk nglestariang basa aksara miwah sastra Bali janten muatang sokongan saking lembaga pendidikan. Sakadi sane kalaksanayang olih Program Studi Sastra Bali, Fakultas Ilmu Budaya Universitas Udayana. Napi malih rauh mangkin, penedunan pawatesan sampun kamargiang, janten parikrama inucap sida mamargi antuk negepin protokol kesehatan. Momentum Sumpah Pemuda ini adalah sebagai sebuah peringatan gitu ya bagi anak-anak muda kita, terutama pegiat di bidang bahasa, aksara, dan sastra Bali, agar mereka kembali kepada jati dirinya, ingat kepada warisan leluhurnya. Ya, kita pemuda dalam konteks nasional ya bersumpah dalam hal bersatu dalam konteks NKRI, sementara kita di Bali memaknainya kita bersatu kepada bagaimana menyelamatkan warisan leluhur nenek moyang kita dari aksara, bahasa, dan sastra Bali itu sendiri. Kaaptiang semangat sajeroning nelebang tur tresna ring tradisi tetamian leluhur Bali, sida nangiang rasa jengah krama, utamanipun yowana Bali, pinaka panglantur estafet tradisi budaya marupa basa, sastra miwah aksara Bali. Juliana, Bali TV.